posachedwa apa kupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe ku headquarters ya chipani cha Upholding kumene achitisa press briefing ya changu ya zipani zimenezi zosusa boma makamaka pa nkhani yokhuza kusokonekera kwa mademo amene ali mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo video iyi muonera zimene ayankhula Mtambo komanso zimene ayankhula amene ali president wa chipani cha Upholding. Takhalani pomwe ndipo my vote in favor of someone. That's why I'm gonna put a auditors akatiunika chintucho. Now zisango is a process ya trust, a process of transparency, a process of accountability, and will not allow anyone to twist the will of Malawi. No matter how much is kwanje mutanora, it also will not allow you. Yes. And if you kamaenda, be careful. Diana mukutuma auto tukuma uzati kwesa mwachepa kwambiri sisi take as many. Because the God we serve is powerful, is almighty, is awesome, and will not allow you to twist the will of Malawi. Is even mango funa ndisindike kifungwa ndao ina tikamayankhula mati uyoyo comrade kumati ana tanu kumandi tukwana ineyo ndikuti amena makutuma ni mafana pa social media ndi mafana kwa ineyo auzeni mayanga kifungwa mabwana anu madalila oni mafana hepe kwa ineyo zona Zana muntu ukazaona muntu kwana sakuyanga bikea. Yes, sukutozera kuganiza. Izi tumaremba kuremba timakara hata kuti comrade waremba ifeo tigwira ntchito sitirora zisango izizi mubere iyayi. Sitikuopa. Ndipo sitikuopa china chili chonse, ndipo sitifoka sititopa. You understand? We die for this country, but not in your hands. I've said we die for this country kwa mausa timanja mwana. Chifukwa simukwanisa chile. Kulibe nsogoreri amene anga pose mpamvu ya antu wake wonse. Chifukwa usogoreri uo umatokera kwa anu. Section 12 of the Republican Constitution imanena kuti the mandate and the power to govern is generated from the citizens of this republic, and it is a delegated authority. And when you abuse it, the people lose trust in you, and the people have lost trust in Malawi. In Malawi Congress Party. Now Ukadi was so I'm making that in the 1-0. Even we are ready for you to go as good to carry pants. We are ready to meet you. Koma, the registration. Chifukwa, kagaru mkugwilisa ako kasi mathematics, situ kukafuna. Yes, chifukwa chifukwa kumwa ikamo, zonyasa, zimene sitirora ngati Malawi. Ziko mkwami. Baba atenge utenga chifukwa chake nchonena kuti azatu abweresa chimashini chomwe chiwa votere kuti awine osadinu yanthu nchifukwa chake ulendo umenewu tinaupanga tikumvana bwinobwino koma anzathu anautenga kuti ife tiyamba ma demonstration iyayi tikubwera mademo tikutani tikubwera mademo tikutani tikubwera koma lero kunali kukaodira ndedzulo aliwe mbali kuti atapita ndi timu yawo kwa DC kuti ati mafuna ukaodira ndewaja anauza kuti yayi musakaodire chifukwa chonena kuti apolisi onse auperekeza chakwera ku Mchinji. Akuti apolisi onse dziko lonse 15,000 aukaperekeza chakwera ku Mchinji. Nde ifeyo ndife zipani amene tizatenge boma. Munipetsetsa? Amene kakhala 10 months kuti titenge boma. Ndiye titakhala pasi na tiya chisachite chisawawa. Tenti auze malo yathu kuti pali nkhani tipange bwanji.
ndiye maloya zathu ati ayi tilembelembe tiafusa akhoti kuti mmene anenerawa tipange bwanji. Ndiye anapita ku khoti, ndiye akhoti anati nkhani mmene tayionera panafunika kuti a DC akhale apa, inu mukhale apa. Tiafusa a DC kuti chifukwa chani alemba kalatayi. Nchifukwa chake mnono tachedwa kubwera pati pano kuti zakuzeni kuti kodi tipange bwanji. Ndiye anena kuti lachisanu pamene aitana a DC aitana ife ni maloya athu tikambirani. Koma choti ndikuwuzeni abale anga, nkhani ya mademo si nkhani imene timakambirana. Ngati pali ufulu umodzi omwe mdziko akati muli democracy imapereka ndi ufulu wokumanameta kumanana pano, komanso ufulu otsutsa boma poyenda imene mmati ma demonstration. Tumvese sana. Sorry. Sorry mbo. Lero lino watulukanso ka video aka zikusonyeza kuti kameneka kanachambulidwa Zulu koma katuluka lero. Pamene anyamata amanola ndithu zikwanje kuonesa zida zina zimene amafotokoza mu video kuti amene atapita ku mademo ndipo ofuna kukasokoneza akakumana ndi anyamatawo. Taonani ka video pamene. Abantu mawa mbali yaka chikungu khondowe mawa uzangoyesa pana chikungu bana uzaona mwaza sapanga ngatenda mistake Karundu uyu Karundu uyu eseyu uyu ndogwiritsa ntchito uyu anthu mawa ngati mufuna mademo mupite mawa alo ku State House. Osatenga Karundu mmashopu titemana tipana mawa ni magazi. Baba atenge utenga chifukwa chake nchonena kuti azathu abweresa chimashini chomwe chiwavotere kuti awine osati inu yanthu ya. Nchifukwa chake ulendo umenewu tinaupanga. Tikumvana bwinobwino koma anzathu anautenga kuti ife tiyamba ma demonstration iyayi tikubwera mademo tikutani mademo tikutani koma lero kunali kukaodira. Ndiye dzulo aliwe mbali kuti atapita ndi timu yawo kwa DC kuti ati mafuna ukaodira. Ndiye waja anauza kuti iyayi musakaodire chifukwa chonena kuti apolisi onse auperekeza chakwera ku Mchinji. Akuti apolisi onse dziko lonse 15,000 aukaperekeza chakwera ku Mchinji. Ndiye ifeyo ndife zipani amene tizatenge boma. Mundipetsetsa amene kakhala 10 months kuti titenge boma. Ndiye titakhala pasi natiya tisachite chisawawa. Tenti auze maloya athu kuti pali nkhani tipange bwanji. Ndiye maloya zathu ati ayi tilembelembe tiafusa akhoti kuti mmene anenerawa tipange bwanji. Ndiye anapita ku khoti, ndiye akhoti anati nkhani mmene tayionera panafunika kuti a DC akhale apa, inu mukhale apa. Tiafusa DC kuti chifukwa chani alemba kalatayi.
Nchifukwa chake mnono tutachedwa kubwera pati pano kuti zakuuzeni kuti kodi tipange bwanji. Ndiye anena kuti lachisanu pamene aitana a DC aitana ife ni malo yathu tikambirani. Koma choti ndikuuzeni abale anga, nkhani ya mademo si nkhani imene timakambirana. Ngati pali ufulu umodzi omwe mdziko akati muli democracy imapereka ndi ufulu wokumana mene takumanana pano, komanso ufulu otsutsa boma poyenda imene mmati ma demonstration. Tumvese sana.